Aji moi bishi hushiar hobole laga, Naga manu khan, Christian manu khan, kiman mon tan hoi kene ase aji. Aji moi bishi hushiar hua laga message loi kene ahi ase de. Etia prithibi sa time te tu sob jaga te larai, larai, larai hoi kene jai ase. Kiman manu la life tu muri ja ase. Hoile bi aji tok ami khan laga sas Isor para di kene ase de. Manipur te sabi, aji morom nathakia hoi jaise. Manu ke janwar nishina mari kene ase, ekjon ekjon ke morom nathakia hoi jaise. Ekjon ekjon ke dushman para bhorta hoi kene ase. Ekjon ekjon ke maaf dibole napari kene ase. Ami khan la Nagaland te enika nahibo, enika bhabna nakuribi de. Ami khan la mon tan hoi kene thakishe koile tu, Isor ke etia ami khan bisaribo laga time te ami khan Isor ke nabisara hoishe koile tu, ami khan la Nagaland te bi enika laga time ahibo de. Nahibo, enika bhabna nakuribi. Dear brother and sister, ami khan la Nagaland tu Isor para bishi morom ase. Hoile bi aji manu khan Isor laga morom tu nabujia hoi jaise de. Bishi aji Nagaland te Naga manu khan church jabole bon hoi jaise, pratna kuribole chari jaise, Bible puribole chari jaise, Isor ke interest nathakia hoi jaise. Aji ami la Christian manu khan la bitor te bi aji unity thakibole napara hoi jaise, competition nishina, church banabi competition nishina. Aji enika la Christianity bishi hoi kene ase. Etia ami khan prayer bishi kuri kene thakibo la time ase. Ami khan ready kuri kene thakibo la time ase. News sai kene ami khan laga mon tu tan hoi kene thakibo la time nohoi de. Ami khan news sabole najanile tu ami khan news nasabo lage. Ami khan news sai kene aro bi gussa, aro bi gussa hoi kene thakile tu ami khan news sabole bon kuribo lage. Ami khan la spiritual bi effect hobo. Apni logote nakurile bi apni news sa karne apni gussa enika la time bi ahibo de. Etu para dear brother and sister, ami khan la Nagaland te bi Manipur tu hua nishina enika exact ahibole ase. Hoile bi ami khan etu time te, enika time te ami khan Isor para ami khan ke moka dia time te ami khan ready hoi kene thakibo la time ase. Etia manu khan ke, manu khan la komjor, manu khan la biya, etu khan sai kene jabo la time nohoi de. Etia corruption hoi kene thakia etu khan bon hobo la time ase. Ekjon ekjon la tribe laga biya kotha koi kene jai thakia laga time nohoi de. Ami nijor la komjor tu sai kene jabo la time ase. Dear brother and sister, ami khan manu la komjor sai kene thakishe koile tu manu la biya he biya, biya he biya koi kene thakibo. Manu la bhal kita bi kobole naparibo. Hoile bi ami nijor tu kun ase, ami khan nijor nasai de. Ami nijor tu kiman komjor ase, ami nijor kun ase, ami khan nijor ke nasai. Hoile bi manu laga komjor khali sai kene jai thake. Etu karne ami khan atma te grow hobole napare. Manu la komjor khan enika sai kene jai thaka karne ami khan pratna kuribole napare, church jabole mon nai, Bible puribole mon nai. Dear brother and sister, aji ami la Nagaland te enika bishi hoi kene ase. Kunba la komjor dikhi koile tu pura hoishe komjor tu manu logote spread kuri jai. Social media te manu la komjor dikhi koile tu social media te pura comments para manu laga biya biya koi kene jai thake. Jisu Krista para ami khan ke sikhaishe naki manu la biya kobi koi kene? Ami ke tu sikha nai to. Apni ke sikhaishe naki? Kun ke bi enika sikha nai. Manu la komjor dikhia time te tai karne pratna kuri dibi koine Bible te koine ase de. Dear brother and sister, ami khan nijor ke ready kuribo la time ase de. Nijor la komjor tu sai kene Isor logote ami khan ready hobo la time ase. Aji ami khan la Nagaland te Christianity bishi sa time te bishi backslide hoi jaise, backslide laga, backsliding laga spirit para bhorta hoi kene ase de. Ami perfect hoise koi kene koa la nohoi. Ami bi komjor ase hoile bi ami manu la komjor nasai. Ami nijor la komjor sai. Ami manu la komjor sa karne ami heaven jabole naparibo. Dear brother and sister, ami khan etia ami khan Isor logote right hobo la time ase de. Manu logote bi right hobo la time ase. Manu ke maaf di kene thakia la time ase de. Ekjon je morom kuri kene thakibo la time ase. Worldly ke morom kuri kene jabo la time nohoi de. Etia Naga manu khan ready kuri kene thakibo la time ase de. Sob manu bi ami khan nijor nijor la mon bisaribo. Isor ke bisaribo. Ami khan Isor ke chari dise de. Nachara nishina ase hoile bi chari kene ase de. Etu karne ami khan etia bishi hushiar kuribo aro ami khan ready hoi kene thakibo de. Aro Nagaland ke ami khan protect kuri kene rakhibole karne sob mon ekta hoi kene pratna kuri kene thakibo de koine aji moi etu khata para loi kene apni khan logote share kuri ase de.